siya ngayon sinulat nening poeta Carlos M. Castro naning sasmuan. Migkule ang bengi ing paninap. Iba't pa'y niyang anako, kanako ng peninapan. Suywan da ka indong balen, kingabot naning kagiwan. Gulot naning kakaluluan, pinilit kong pigdulapan. Ing kabyas nan ampon belwan, panlubos da ka nga suywan. King saop naning miglalang, mayari ko king koleyo. May obra ko king gobyerno pati pribadong negosyo. Bigsane ko at may garal, pankanita abalo ko. Ing matapat at malinis, dalisepa manemuno. May nga biyayan kung payapa, king malinis sa paralan. Pengin laganin ko yung bisyo, banera ko hapintasan. Biglat ko lating palad ko, karetang mga ngailangan. Iti ka na kung ang gewa, king mitmong ka pibabatan. Gewa ko yung sablang iti, ulining ka kong paninap. Suywan da kayindong balen, potang datang na yung oras. Ing lugod ko kaya kabalen, merim lagyang ditak. Ing pali kening salo ko, yang kanako pagyelakas. Dapotin yang miras na ya, ing kanakong panenayan. Mengasdan ko kingikit kong malilyarin ang alalan. Takalang ka kong kabalen, apenenapan kong suywan. Pamisalirong botora, bayuwaldo ning alalan. Ing kagiwan katapatan gagawan dangalang kwenta. Etang mayap aparasan erodiri nanulaga. Alalang meging pigagap. Nung muling ating kuwalta, ting kalulong kandidato, mengawala lapagasa. Kimuli na ningikit ko, inaslag na ning paninap. Biglayang meralumdum, melumpawi kayang kislap. Itang masigla ng kule, mitakpan matuling ulap. Rugo, migkulay niyang bengi, ing makule kung paninap. Dakal pong salamat. Ako po'y Ernesto C. Turla, ng Balen Lobao.